Hingke bahai tongbai khajani marate kijing sang khakhayo norok jotona kaham korokna tangna hanai kodukma jorani bisingo ang tini haina hai tei sonnorokni bagoi tal video tubui phaikha hingke bayap sang norok o video no sajagano hanai ang khakhayo tai norok puilani simi paithak jora kaham ke naidi tai buji mannai hingke khajani marate kijing song kubide angna tabuk je social media o Facebook rogo je viral ongoi tongmani abo kubide angna chini Tripurani actress Elizabeth Koloi kubun bosangni borok bai kaijanani nai tonghamani okok bosok jorati kubui hingke khajani marate kijing sang abo tamani ingoi amtui khe viral ongoi tongmani kalaikha abo jung kisamisa in chikonsa video ni bisingtui kahamke boroni post rok cha dok nai nelayano hingke khajani marate kijing sang norok orok kahamke nugoi tongkhana tam hanai post khaijak eba khe tam hanai suijak borichuk hinoi basijago hingke ba hano aboni bagai de bob buni dofani borok bai kaijanani nai tongkha abole saimanliya je boroni post khaijak a jagao no nukha tei ang aboni bagai tini chikonsa video swnamoi upload khaiye noroni bwskango to one honai ang one sukka hingke khajani marate kijing sang norok ani channel no support khaidi tai noroni support belai kheno nango norok jotona no hambai।